Доброго ранку, друзі! Здоров'я – це, безперечно, найцінніше, що є у кожного з нас. Як покращити своє здоров'я і чому потрібно планувати операції, дізнаємося у нашого гостя. У студії заступник медичного директора клініки Святого Миколая з хірургічної роботи Євген Володимирович Кичанкін. Доброго ранку! Доброго ранку. Добрий день. По-перше, хочеться пригадати, у понеділок ми показували сюжети з лапароскопічною операцією. Які ще методи хірургічного втручання існують зараз сучасні і є у клініці Святого Миколая? В нашій клініці, оснащено совершенно современним оборудованием, ми используємо практично всі доступні на сьогоднішній день общі хірургії, методи для лечения заболевання органно-брюшної полості і других систем организма. Наряду с лапароскопической хирургией у нас присутствует лазерная хирургия. Особенно широко представлена это лазерная окуляция предстательной железы. Думаю, что это большая тема, о ней можно будет поговорить попозже. И эндоваскулярная лазерная абляция по лечению варикозной болезни нижней конечности. Ну и, конечно же, опять же, возвращаясь к лапароскопической операции, это весь спектр хирургии, органо-брюшной полости, и спектр, который можно произвести лапароскопическим методом. Мы не отстаем от ведущих клиник, наверное, Украины, а может быть и Европы. Світу. Зазвичай люди потрапляють до операційної, коли вже нема часу терпіти, коли вже треба лягати і робити операцію. На які симптоми треба звертати увагу, щоб попередити серйозні операції і зробити все до, а не вже коли трапилася біда? Да, это отличный вопрос. На самом деле, проблематика позднего поступления больных в стационары достаточно остро стоит в городе Запорожье. Традиционно люди, наши будущие пациенты, наверное, обращаются поздно за медицинской помощью. Но обобщить здесь симптоматику различных заболеваний практически невозможно, к сожалению. У каждого заболевания есть свои те узконаправленные симптомы и характерные для данного заболевания, на которые, конечно же, нужно обращать внимание. Что касается, например, желчекаменной болезни, то, естественно, наличие конкремента в желчном пузыре, то есть наличие холелитиаза, само по себе может не проявляться клинической симптоматикой. Но даже незначительные болевые ощущения там, в раннем периоде после приема пищи, в особенности пищи толерантной, может направить больного, что что-то идет не так, и хотя бы скрининговый метод, метод УЗИ можно будет использовать для диагностики заболевания и дальше обращаться к терапевту, а возможно уже и хирургу. Осложнение желчекаменной болезни достаточно много, и они достаточно грозные, а порой даже опасные для жизни. Мы вряд ли будем здесь, конечно, в нашей программе их обсуждать, но тем не менее, да, незначительная боль в брюшной полости и какие-то диспептические явления уже повод для обращения к врачу. Да, порой вылечить даже хирургическим путем заболевание не запущено гораздо проще, чем лечить осложнение заболевания. А какие плановые операции можно сделать в клинике Святого Миколая? Естественно, при заболевании органов брюшной полости, конечно же, это различный спектр операций при желчекаменной болезни. Это операции при заболеваниях и в том числе опухолевых заболеваниях толстого кишечника. Это различные операции при заболеваниях, в том числе опухолевых заболеваний поджелудочной железы. Возвращаясь к желчекаменной болезни, это все операции на желчеводящий проток, причем с использованием лапароскопической техники. И широкий спектр операций урологічних і гінекологічних операцій. Якщо говорити, зокрема, про видалення каменів жовчного міхура, то які методи ви використовуєте у клініці Святого Миколая? Ми на сьогоднішній день використовуємо тільки золотий стандарт хірургії – це лапароскопічна холецистектомія. Які-либо інші методи, і, опять же, в случае осложнення желчекаменной болезни, лапароскопічні методи коррекції їх. Методы дробления ультразвуковые, лазеры на сегодняшний день не используются, мы считаем их достаточно порочными, поэтому на сегодняшний день лапароскопическая холецистектомия длится она от 5 до 10 минут. По большому счету, в случае неосложненного, конечно, течения желчекаменной болезни, в противном случае длительность операции, конечно, гораздо возрастает. И, в общем-то, сроки пребывания в послеоперационном периоде от 1 до 2, максимум 3 суток. Насправді, ви ламаєте своїми відповідями усі стереотипи, які існують про операцію, як щось складне, важке і те, чого варто боятися. Це, ну, з ваших слів просто зникають усі ці уявлення про таке. Так, люди бояться йти, затягують, бо знають чи думають, що це буде боляче, що там будуть шрами, що це надовго. Насправді, все по-іншому.
Да. На самом деле все решено. И решается это гораздо проще. Да? Это плановая операция с помощью высокотехнологичного оборудования, высококвалифицированными хирургами. Точка. В случае осложнений тех же заболеваний хронических, к сожалению, уже гарантировать, что это пройдет за 1-2 дня и будет безболезненно, практически невозможно. И, возможно, другие осложнения. Так что обращаться надо, конечно, к хірургу абсолютно вовремя. Якщо ми звернулися вчасно, зробили операцію, який процес реабілітації після всього цього, після планової операції? Реабілітація проходить в амбулаторних условиях, і, собственно говоря, вона теж мінімальна. Да? Мінімальна інвазивна самої операції розвиває по собою відсутствие болі в послеоперационном періоді і розладу тих органів і систем, які би не слабо операція полосна. Поэтому процес реабілітації настільки мінімальний, що по большому счету наши пациенты даже, наверное, его не замечают. Да, или проходят его в домашних условиях под присмотром, с нашими четкими рекомендациями, под присмотром родственников и родных счастливыми людьми. То есть еще одним плюсом плановой операции можно вважать короткий реабилитационный период. Абсолютно правы. Угу. Как можно визначити необхідність хирургічного втручання? Путем проведения необходимого спектра обследования и сбора врачом характерных жалоб для каждого заболевания. Ну, естественно, объективным осмотром этого больного. Поэтому, конечно же, самостоятельно очень часто пациент не может отдать полный ответ, и, наверное, никогда не может дать полный ответ, что и как дальше нужно делать. Для этого есть врач той же поликлинической службы, которая представлена и в нашей клинике. И, пожалуйста, обращайтесь. Ответ будет дать полный, плюс использованы те методы лечения, те методы диагностики, которые имеются у нас в клинике, и плюс привлечение компаний-партнеров в том числе. Тобто треба систематично звертатися до лікаря, цікавитися про свій стан здоров'я, щоб нічого не прогавити, так? Ну, по большому счету, да, это и подразумевает на сегодняшний день реформа здравоохранения. Имея семейного врача, который может задать все вопросы в плане своего здоровья, а квалифицированный семейный врач на них будет правильно отвечать и правильно направлять больного для дальнейшего лечения, для прохождения дальнейших там, методов диагностики и так далее, конечно, пациент получит полноценный ответ в этом случае. Дело за квалификацией врача и желанием пацієнта займатися своїм здоров'ям. Я думаю, під час цієї відповіді на питання наших глядачів зацікавило дуже важливе питання. Як записатися на планову операцію у клініку Святого Миколая? Спасибо за вопрос. На самом деле это достаточно просто. На сайте представлены телефоны колл-центра клиники. Работник колл-центра ответит вам на все вопросы, вам перезвонит врач-координатор. И если у вас действительно есть показания, если вы направлены врачом другого лечебного учреждения на оперативное лечение, врач-координатор проведет вас пошагово к оперативному лечению с учетом сдачи анализа, сроков оперативного лечения, удобных вам, в том числе для плановой операции. И, собственно говоря, мы встретимся уже в условиях клиники. І будемо робити все можливе для того, щоб допомогти пацієнту. Скажіть, на вашому досвіді зараз зросла відповідальність, уважність людей до свого здоров'я? Чи все ж таки є в цьому проблема? Давайте я відповім уклончиво. Хотілося б вірити, що в ближайшее время все-таки відповідальність наших людей, жителів нашого міста, звісно, зросте. І все ж таки будуть не ургентні втручання, а планові операції, коли будуть слідкувати за своїм здоров'ям. Ми вже впевнилися в тому, що це набагато краще і для вашого здоров'я, і для вашої реабілітації, та й взагалі в цілому для людей, які перестануть так боятися операції. Адже оперативні втручання, вони можуть бути не страшними і можуть проходити дуже безболісно. Так, друзі, будьте уважними до свого здоров'я. Ми нагадаємо, що сьогодні в нашій студії був заступник медичного директора клініки Святого Миколая з хірургічної роботи Євген Кічангін. Ну, ми рухаємося далі. Чи можливо в домашніх умовах озвучувати кіно не гірше за професійні студії? Герой рубрики «Зроблено в Запоріжжі» створив такий бізнес, зробив власну студію озвучення кінофільмів, мультфільмів у себе вдома. Більше про це дізнаєтеся у рубриці «Наш ЗП Бізнес».